Ачасем ҫуркуннехи каникула усӑллӑ ирттерччӗр тесе Шупашкар хула администрацийӗ ырӑ йышӑну тунӑ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 2-мӗшӗччен спорт шкулӗсемпе физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли центрсем шкул ачисене 15 сехетчен тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплексӗн бассейнне яланах ҫын йышлӑ ҫӳрет. Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче билетсемшӗн тӳлеттерменнине кура ачасем тата нумайрах килме пуҫланӑ. Хӑшӗсем ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле, теприсем юлташӗсемпе килеҫҫӗ. Пӗрремӗш класра вӗренекен Валерия Швецова кунта асламӑшӗпе пӗрле ҫитнӗ. Тамара Ивановна хӑй пенсире пулсан та килте ларма юратмасть, пӗрмай халӑх хушшинче. Бассейна килекен пенсионерсене те ҫӑмӑллӑх пани килӗшет ӑна. Мӑнукӗпе пӗрле ҫӳреҫҫӗ вӗсем кунта. Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче унпа пӗрле килес терӗмӗр. Ӑна пӗчченех яма пӗртек мӗнрех, иккӗн лайӑхрах. Кунта килӗшет сире? Килӗшет, питӗ лайӑх кунта, питӗ лайӑх. Халӑх нумай ҫӳреҫҫӗ. Ирхинехи сеанссене эп ҫӳреп тепӗр чухне ҫиччӗ ҫурӑ валли те, ҫавӑн чухне те халӑхсем нумай ҫӳреҫҫӗ. Калаҫсем ҫӑмӑллӑхсем пур-и? Льгота пенсионный ӗнтӗ, да, ҫур хакпа пире кӗртеҫҫӗ кӑнтӑрла виҫҫӗччен. Вроде бы, а кайран вроде мӗн, ҫав вӑхӑтра килме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Сывлӑха ҫирӗплететӗр ӗнтӗ. Да, лайӑх теҫҫӗ ӗнтӗ, бассейнра ишни пур мӗнсене те лайӑх муччаса ӗҫлеттерет теҫҫӗ.